bawah, kan ka bawah nan itu. Tahu deh. Yo, dia foto-foto itu tadi. Kami turun kami deh. Baliak ko ah, baliak di lundang wah, palo lundang wah. Lundang di bawah, nak. Palo lundang yo ah. Kenapa nak congkeng ni? Ang ka bawah di bungo no urang ni. Apo pun dah, dek pernah liek tu, tu. Oh. Nyolek sado. Ado nan ka jalan ni. Kesempatan ni. Tando-tando kan ado. Jangan lai. Sayang, bro. Samo lah main bola. Iyo. Main bola tak samo kepandaian. Ah, kadang di belakang kepandaian. Iyo. Di muko ado bele. Ado tembakan nyo bulek. Ah, iyo. Ciek-ciek malah tu yo, Bang. Iyo. Naluri cetak, ah, mantap. Iyo. Mambok bola dak ado ni. Nah, samo, eh. Tapi nandang dek, eh. Jadi, Cristian Gonzalez tu dak lari borek, eh. Pun naluri cetak ancak. Jarang dak gol, ado kesempatan. Tembakan bulek, eh. Gonzalez. Iyo, Cristian Gonzalez ado pemain dulu, yo. Dalam, di warga Indonesia. Umur Roberto Carlos dak? Itu pendek tu. Pendek. Tu contoh anjing siapo tu, anjing tu, anjing di sian tu. Hah? Cari kudo! Capek, capek! Ayo, ayo! Capek, capek! Bunuh kudo! Tangkok, tangkok! Panangkok, panangkok! Sosak, sosak! Yo. Nak kondik. Tapak taruih! Capek, bro, capek! Siko di maloso godang nah. Iyo ni, ati kata ni doang boleh.